Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Ҫемен Элкер ячӗллӗ преми лауреачӗ, истори наукисен кандидачӗ, Чӑваш патшалӑх университечӗн доценчӗ, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ Иван Яковлевич Тенюшев январӗн 19-мӗшӗнче 90 ҫул тултарать. Юбилея халалласа Чӑваш кӗнеке издательстви «Пӑлхар чӑваш паттӑрӗсем» ятпа ҫӗнӗ кӗнеке кӑларма хатӗрленет. Иван Тенюшев 1923 ҫулта Патӑрьел районӗнчи Алманчӑ ялӗнче ҫуралнӑ. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче пӗлӳ илнӗ. Шкулта ачасене вӗрентнӗ, Йӗпреҫ район хаҫатӗнче тӑрӑшнӑ. Пӗр хушӑ Чӑваш кӗнеке издательствин редакторӗн ӗҫне те туса пынӑ. 1942 ҫулта ҫар ретне тӑнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн наградӑсене тивӗҫнӗ. Литература ӗҫне вӑл 1946 ҫулта пикеннӗ. Ун чухне унӑн тавӑру калавӗ «Ялав» журналта пичетленнӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн унӑн калавӗсемпе повеҫӗсем, журналистика историйӗпе паллаштаракан статйисем «Тӑван Атӑл», «Сунтал», «Ҫил ҫунат» журналсенче, «Коммунизм ялавӗ», «Хыпар», «Советская Чувашия» тата ытти хаҫатра кун ҫути курнӑ. Чӑваш Республикин патшалӑх пичет архивӗнче Иван Тенюшевӑн 15 кӗнеки упранать. Писатель-журналист романсемпе повеҫсем те калӑпланӑ. Чӑвашсем уйрӑмах ҫыхман ҫапӑ шӑпӑр мар, юратусӑр пурнӑҫ ҫук, вӗсем виҫҫӗн ҫеҫ юлчӗҫ хайлавсене юратса вулаҫҫӗ. Иван Тенюшев куҫаруҫӑ пулнипе те паллӑ. Вӑл Кавина Джмин «Вешние ветры», Лев Толстойӑн «Детство, отрочество, юность», Николай Котышӑн «Чайка» кӗнекисене чӑвашла куҫарнӑ. Иван Яковлевич паян хаҫат-журналта, радио-телевиденире ӗҫлекен нумай журналист вӗрентекенӗ. Вӑл халӗ те Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӑс пухакан студентсене журналистикӑра пӗрремӗш утӑмсем тума пулӑшать. Олеся Русакова, Зоя Яковлева, Республика.